Alhamdulillah Al-Wahidil Qahhar Al-Azizil Ghaffar Mukawwiril layli 'alan nahar Tadhkiratan liulil albab wal absar Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa alihi wa ashabihi wa tabi'in ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم المعاد أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى حق تقاته كما قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Saudara-saudaraku jamaah Islam yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, nikmat, anugerah yang Allah berikan kepada kita sekalian, termasuk di dalamnya adalah nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, bahkan lebih dari itu juga dikasih nikmat oleh Allah ada di dalam bingkai agama mulia Gusti Allah, yaitu agama Islam, agama yang mengantarkan kita pasrah terhadap apa yang diperintahkan Gusti Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Agama yang mengantarkan kita itu pasrah terhadap apa yang dilarang oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan itu ada kenikmatan yang jauh lebih besar karena kita dibimbing oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi orang yang iman kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menjadi orang yang beriman yakin terhadap apa yang didahulukan Gusti Allah Subhanahu wa taala kepada kita, meyakini terhadap apa yang menjadi jejak mulia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu bimbingan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bimbingan kalimat la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. La ma'budu bihaqqin fil wujud illallah. Tidak ada yang patut disembah di dalam alam semesta ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah yang diajarkan Kanjeng Nabi kepada para sahabat sampai kepada tabi'in, sampai kepada tabi'in, sampai kepada guru-guru kita para alim ulama. Sehingga kita meyakini tidak ada Tuhan di dalam alam semesta ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Begitu para sahabat telah meyakini Allah sebagai Tuhan yang dinaikkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang didahulukan Kanjeng Nabi la maqsuda bihaqqin fil wujud illallah. Tidak ada yang dituju di dalam alam semesta ini kecuali hakikatnya kita menuju Allah dan rahmat Allah, menuju pengampunan Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Karena sebentar lagi kita akan dipanggil oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tak satu pun manusia di muka bumi ini yang langgeng. Tidak satu pun manusia yang abadi. Semuanya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di situ hanya satu kalimat, la maqsuda bihaqqin fil wujud illallah. Tidak ada yang dituju di dalam alam semesta ini kecuali yang dituju adalah Allah, rahmat Allah dan pengampunan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Begitu para sahabat telah tambah meyakini Allah, dinaikkan lagi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keimanan, keyakinannya. Apa kata baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La matluba bihaqqin fil wujud illallah. Tidak ada yang dicari di dalam alam semesta ini. Setiap hamba Allah hakikatnya mencari ridha Allah. Karena itu saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pelajaran penting yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi kepada para sahabat ini membuahkan hasil yang sangat besar, sehingga jangankan orang tua di masanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak-anak kecil ketika perang dikomandangkan oleh Kanjeng Nabi, anak-anak kecil itu siap mendampingi Rasulullah di depan perjuangan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena telah diajarin oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la matluba bihaqqin fil wujud illallah. Tidak ada yang dicari di dalam alam semesta ini kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Begitu para sahabat, keyakinannya menjadi keyakinan yang hebat. Apa yang didahulukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini menjadi saksi hidup para sahabat, tabi'in, para alim, ulama, auliya-Nya Allah, ulama-Nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? La masyhuda bihaqqin fil wujud illallah. Tidak ada yang disaksikan di dalam alam semesta ini. Sesungguhnya manusia benar-benar menyaksikan keagungan dan kebesaran, kehendak dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bisa kita rasakan setiap saat, saudara-saudaraku yang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak punya kekuatan apa-apa. Ditidurkan oleh Allah, kemudian dibangunkan lagi dari tidur. Bahkan ada yang ketika tidur dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada kehadiran Allah Subhanahu wa taala, dan yang maha mulia, dan yang maha agung, dan yang maha kaya segala. Karena itu saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah, maka salah bagi seorang hamba yang tidak mau bersyukur terhadap nikmat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. In tashkurullah yardahu lakum. Jikalau kamu bersyukur terhadap nikmat Allah, Allah pasti merelakan kamu, pasti ridha kepada kamu sekalian. Saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, contoh konkret orang yang baik dalam kehidupan ini, orang yang berilmu indallah. Suatu ketika Kanjeng Nabi ditanya oleh para sahabat, "Man alim ya Rasulullah?" Siapa yang alim ya Rasulullah? Apa kata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Al-alim man lahu qalbun alim. Orang yang cerdas itu bukan orang yang intelektualnya hebat, bukan yang dia punya karya tulis hebat, tetapi kata Rasulullah, orang yang cerdas itu adalah orang yang hatinya cerdas indallah. Cerdas kepada kehendak Allah, cerdas terhadap perintah Allah, cerdas terhadap larangan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan itu dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ada Arabi datang kepada Rasulullah. Begitu datang kepada Rasulullah ke dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di situ Sayyidina Hasan dan Husain datang kepada Rasulullah. Langsung berebut di dalam
pangkuannya Kanjeng Nabi. Dipeluklah Sayyidina Hasan dan Husain oleh Rasulullah. Dicium cucu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh beliau. Apa kata Arabi? Ya Rasulullah, aku punya anak 10 orang ya Rasulullah. Tapi tidak satu pun di dalam kehidupanku aku memeluk, mencium anak-anakku ya Rasulullah. Lalu Rasulullah menjawab, wahai Arabi, man la yarham la yurham. Siapa yang tidak punya belayan kasih sayang kepada sesama, berarti dia tidak akan dirahmati Allah. Berarti dia akan dapat murka Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah, inilah potret baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cerdas terhadap apa yang diinginkan oleh Allah, cerdas terhadap apa yang diperintahkan Gusti Allah, cerdas terhadap apa yang dilarang oleh Allah. Sesuatu yang menyebabkan Kanjeng Nabi menjadi orang yang rahmatan lil alamin, manusia paling terhebat di alam semesta ini. Mudah-mudahan kita yang hadir di majelis mulia ini menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa meniru jejak mulia beliau, sehingga kita bisa berkumpul nanti di dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadi hamba-hamba yang saleh, menjadi hamba-hamba yang selalu membahagiakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu iyyakum. Inna ahsanal kalami wa abyana nizam kalamullahil malikil alam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah alladzi bi'ni'matihi tatimmu shalihat wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi man tasalat 'ainun bi nadar wa udhunun bi khabar. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته فقال تعالى ولم يزل قائلا عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المتممين للعشرة الكرام، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات
والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا واجب العطيات. اللهم ربنا أوزئنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذريتنا وأصلح لنا في ذريتنا وأصلح لنا في ذريتنا وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من الصالحين وألحقنا بالصالحين واجعلنا من ورثة جنة النعيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعوناك اللهم كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، ولذكر الله عز وجل وأكبر، فأقيموا الصلاة.